Ya pali nkhani ziwiri, yoyamba ndi ya Trump, yachiwiri ndi ya chigawenga chochokera ku America chotchedwa kuti General Michael Langley chafika mu Africa tsopano kufuna kulimbana ndi Ibrahim Traore. Anyway, ndiye tiyambe ndi ya Trump iyi ndiyo sachedwa imeneyi, just 2 minutes papayatha imene kenako tipite tsopano ku yachigawengacho. Actually nkhani ya Trump ndiona kuti khoti la ku America lamuwuza Trump kuti ulibe iweyo sungangodzuka mamawa uno nkumangoti basi tayika misonkho ma tariffs ku dziko la China kaya Malawi kaya kuti iyayi komano tikupasa 10 days uchose misonkho imeneyi ndipo tikhale mmene timakhalira. Ndiyebe zimenezo ndithu Trump akuti achita apilo kukhotiko. Mumadziwa chigamulo chikabwera basi umayenera kuti ngati sunakhutitsidwe nacho umapanga apilo kuti muunikirenso apapa chigamulo chanucho koma ineyo ndiwosalakwa yemwe kuti makute nde izo zimene zikuchita ku America. 2 kunkhani ya China, iyeyo ndithu wachotsa ma visa kwa anthu ma student ochoka ku China amene akuphunzira za zinthu za technology and science chanchani, akuti anthu amene wawo ayi basi makosa amenewa akhansula atha maphunzira zinazo koma na nkhani okhuza ndi technology science zimenezo ayi asamaphunzira. Akuopa kuti anthu anyamata amenewa akabwerera kwawo akapanga boost economy ya kwawo, akabweretsa nzeru zina kwawoko nangasi akuphunzira advanced one. Anyway, ngakhale zili choncho komabe it's too late chifukwa China yo inatukuka kale sikudaliyaso Americaso. Mwina anakaya wachita zimenezo ma student aku Africa mwina titha kumati atalakwira. Komabe ngakhale kuti ma student aku Africa sati paso mwayiso ophunziranso zinthu ngati zimenezo yayi. Ma student aku Africa kwambiri wake amatipanikiza kuti tiphunzire theory, zinthu tingoloweza mutu tikaloweza basi kenako tizikagwira ntchito m'makampani komano kuti galimoto chati ikhoze patokha maphunziro amenewo anatibisira. Ndege ija kuti tikhoze patokha maphunziro amenewo anatibisira. Phone ija kuti tikhoze from nothing, kuikhoza from nothing kuchoka pa zero kungokhala basi guys mawa tikufa tikhoze phone, maphunziro amenewo anatibisira. Sikuti maphunziro amenewo kulibe yayi, maphunziro alipo komano amadziwa zoti ma Africans tikazangowanitsa ndithu kukhoza mafoni, ndege, galimoto, maphunziro amene akazangotipeza ndekuti iwo achawo zizamba kuavuta kuti atenge ma raw materials, zinthu zokhozera katundu ameneyo chifukwa kwambiri kwake zili ku Africa kuno. Ndiye kuti anyamule katundu ameneyu azapite naye ku America azikakonza, ndiye kuti ifeso tizakhata nanga ife tikonzera cha nanga ife tikhozera chana mukutenga zizi you see. Ndiye amayesetsa kuti ifeyo knowledge imeneyo tisayipeza yayi, knowledge imeneyo ikhale ndiwo ifeyo iwo akamakhoza ndege tizaona ngati mulungu, tizaona ngati iwo ndiwo upambana kwambiri. Iwo akakhoza phone iwo akhale ngati ena ayi kwambiri. Knowledge imene iyi ndi imene li very powerful, ndi ayichotsa kwa Chinese ngakhale kuna kuti nzopatabe phindu koma Africans ndi ayizikoma kwambiri. Ndi nkhani ina ndi imeneyo. I think nthawi nake tinayilongosola kuso nkhani imeneyo komabe tizayilongosolanso nthawi ina kuti tizaone kuti ifeyo makamaka amatipusisira pati. Tiye ndilowe ku General Michael Langley amene ali general ndithu msilikali wamkulu kwambiri komano adampasa section ya kwa Africa kuti adziyang'anira kumene kwa Africa ako tinakupasani kale zonse koma mkulu ameneyu zikuoneka zoti akupitirizabe zimene amafuna kupanga zija chifukwa anazakamba za Burkina Faso, nkuzakamba za Traore makute komabe zikuoneka zoti iyeyo wanyamuka wafika ndithu mu Africa. Anali ku Nigeria, anakhala kumene kwa analisa meeting yake komanso kuchoka kumene koko pano patale tikuyankhula pano ali ku Kenya. Mkulu ameneyu anakumana ndi mtulankhani ndithu wachizimayi komano mtulankhaniyo yayi anamufunsa mafunso abwino kwambiri, anamufunsa mafunso abwino olimba mtima omuwuza kuti akuluakulu inutu
iniyo democracy mukufuna apa kuti mubweretse chanchani imeneyi ndiona kuti ndimene munaononga nayo Libya komanso ma Africans ifeyo sitinapangidwe, we are not fully recovered yet. We are not yet fully recovered. Sitinachire ndithu kuchokera mu trauma imene mudachita kwa Mama Gaddafi. Zimenezi ndithu amuuza ndithu face to face, komanso anamufotokozera kuti utifotokozere, adamufunsa kuti kodi utiuze kuti kodi iniyo mukamati mufuna mubweretse ka democracy ka chani makamaka interest yanu ndiyotani. Iwo amati ayi tufuna tizipangira zinthu limodzi chifukwa kuti zigawenga. Koma nkhani makamaka inachitika kwambiri, anafunsa kwambiri pa nkhani khuza ndi Ibrahim Traore makamaka komanso ku Burkina Faso kuti inuyo interest yanu ndiyotani makamaka kwa nyamata ameneyo komanso ku dziko limeneli. Iyeyu ndithu anazayankha kuti tikuopa kuti chitetezo imene mombo sichili bwino kwambiri chifukwa iye chitengereni mpando kumene chitengereni mphamvu, chitengereni president akuti uchigawenga ukuchulukirabe. Anthu amene akapanga ataka china ICC achina Qaeda china ndani, andi imene iso ndi njira imodzi ya anthu aku America imene amagwisa ntchito pofuna kuthana ndi dziko lina lake. Iwowo akukamba zokhuza ndi Al-Qaeda, ICC, izozo ICC inayambira ku Iraq ndi munthu wochita kuti Abubakar amene anaphedwaso, koma munthu amene anaiso kundende ku America. Anyway, nkhani zonse tidakuzani kale kuno zoti now pasani even a video proof yona kuti ICC inapangidwa ku America and amene anayipanga iwo kuipanga kuti ikhalepo imene yoyo. Tizigawenga tema guru tizigawenga remedies anatipanga ndiwo nde iye akamana kuti tikukula mphamvu, that means nde kuti iwaja akutipangaso fund akutidyesa ndalama kuti tizikapanga attack ku Burkina Faso. Nde analongosola iyeyo ndithu mwa mmene amalongosolelamo, komanso anazayika kuti pali konseni ina imene ilipo, pali kukhudzidwa, pali kudandaula kwene kumene ife tikudandaula nkhawa zina nzonena kuti akuti tikuona zoti akupita ku direction yosakhala bwino chifukwa maiko ngati Russia, China ndi ena akuti akumathandiza. Ndi akuopa kuti anthu amene wawa akwatenga ama resources bla bla bla. Ndi ntulankhani azafusafusa nona kuti kodi sono zimene izizi mukuona zoti zipereka voto kwa inuyo kwa America, inuyo kapena zipereka voto kwa iwo kwa ma-Africans. Iwo akuona kuti kwa ma-Africans wokomano kunali chibwibwi. Ndikamati chibwibwi ndi mundimvetsetse. Komabe tiyamikire kwambiri mzimayi ameneyu polimba mtima kumfunsa, komanso amakamba za maiko chifukwa iyeyu akuti afuna sonkhanisa maiko amene ali around Burkina Faso, Mali, Niger chanchani cholinga akuti akhwimitse chitetezo chifukwa zigawengazo zimapita m'maboda, zimapita m'maiko enawo. Koma tikudziwa kale kuti iwo ndi system iso yawo iwo afuna kuti pacha dziko lamalizungulira, akafuna kuti atere ndoti dziko amalizungulira amayika ma military bases ngati tingolekeza ngati ku Mali kwatha kuyika military base, ku Botswana amayika asilikali mbalimbali mabarracks awo cholinga zoti zikakhala zavuta akapanga attack azikhala kuti attack ichokera mu neighboring country. Ndi zinthu zoti zomvetsa chisoni kwambiri kuti ma Africans ena sakumvetsa chimene chikuchitika, koma kutsogolo kuno ndiye kuti afuna zampanga rake ndithu Ibrahim Traore. Ndiyebe paungofunika kuti ubwino wake maiko ozungulirawa ayamba kale kulumikizana kukhala pansi kuti athane ndi uchigawenga. Ndiyebe tingopempherabe kuti Ambuye Mulungu kumwambako mukamadalisa maiko enawo sewale kontinenti ya Africa komanso Malawi kuti makamaka zinthu ngati zimenezi oyipa amene wawa asamatipeze. Ndiyebe chabwino ndimangofuna ndikupasani interview komano ndikayikirabe kuti pa video amene wawa atha kungochita moti mwakuti ndizingopasani pang'ono. Guys, thank you so much Malawi cameras. Perhaps Africa be prepared to do. Would you be considering an ouster like we saw with Muammar Gaddafi in Libya? Because there's still many Africans who are yet to recover from that. If this is a bigger threat, as you say, in Burkina Faso,
What is AFRICOM prepared to do about it? We do indications and warnings. There's a number of activities that we do, and we'll just go ahead and mention building institutional capacity. We're moving forward. Okay. We're moving forward because we have that shared goal of defeating terrorism. All right. Speaking of that, because the reaction out of the statements that you made about Burkina Faso were several African leaders feeling you are speaking on sovereignty issues that America shouldn't be. And as a result, there are those who see the role of Africa as less of a partner in, the war against, shared threats, as you mentioned, and more of a protector of Western or American economic interests that allows access to Africa's vast mineral resources, and as more of a paternalistic relationship than one of respect amongst peers. What would you respond to that? I respond that there's others on the globe that do that. There's others on the globe that Like do who? that. I'm going to even bring it up. We should even already know, okay? But I'm going to bring that up. Okay. We respect their sovereignty. We respect their decisions. We respect their decisions of who they choose as a security partner. And then we measure the common denominator that's keeping these countries across the Sahel from progressing forward. In 2050, the largest workforce on the globe is going to come out of the continent of Africa. The youth need hope. They need peace and stability so they can hit their potentials. That's a long-range goal of AFRICOM as we look to help these countries set those conditions for stability and security so prosperity can be presented to all the populations and the youth. Pan-Africanism is real and it's strong, and there's an opportunity to come up on the global stage, and this continent can do it. That's what we really envision. So you're not concerned about China and Russia expanding their military and economic influence across the continent? We are concerned about it, yes. What about it concerns you? Well, their influence. Their influence may not be looked upon as being a positive influence. For who? For America or for Africa? Well, for Africans, okay? And then, so Americans have that have that in mind, that for the African people and across all countries be able to hit their maximum potential and independence and sovereignty and also freedoms by rules-based international order, being able to Majona jibwibwi chimwe ndithu munthu wamkulu chibwibwi ndithu iyayi pamene papa sovereignty imene iyo chabwino ali ndi mphamvu chabwino ali ndi kufunikira kosankha amene angamusankhe kuti akhale partner wawo in terms of security, koma kusankha wolakwika chanchani. Okay, mu interest ya ndani ya America ama Africans iyayi pamene papa mutakuona ola kumapetolo kufunso la kumapetolo akungopanga chibwibwi chokhachokha. Chibwibwi chene apapo akanika kuyankha za nzeru pene pachapo. Why? Akunama ka. Chifukwa akunama. Zolinga zimene abwerera si zimene zozo yayi. Zolinga zimene abwerera si zimene zozo. Tukakula ndi nkhani ndiriyo ndimene timangofuna tikisana makamaka zimene zikuchitika ku dziko kuno. Guys, thank you so much. Malawian cameras. Malawian camera.